To soben ge haga ondo misi ko, praise the Lord, namaskar, Joy Masihi. To na nen YouTube channel re, Suku Jibon YouTube channel re ape man ko jodi pe nel tana haga ondo misi ko soben ko aling pe te esu esu juhar ondo BTM. To ne na pe nel tana ondo alope skip ya ondo alope paromya mentia eyo baite seso porjonto nelepe, china chi ape man ko tare ondo Suku Jibon chi Suku Jagar chi aling man ling udube tana ondo aling e en ontor biter ria chi aling e homo biter ria mente menker do aling e bisoy ko ge ape man ko tare ling au bita kada. To haga ondo misi ko, to aling o Hindu poribar ren king chi abu soben ko do ko menea añ do Hindu do ka, Christian re Hindu, lekin china chi abu do Masi te abu jiin redo soben mite abu do nije tege udu itia Hindu chi Christian mentia. Chikia ante? To nelepe año ape man ko lika chi ondo año inka ge taikina sansari ko lika ge chi sansari re chilkan taikina inka ge año esu kosto te ondo okona ko kharap jinso ina koñ bage dekida. To chimin bebichar, chimin diyeng rasi, chimin ondo en bulo paiti koñ paiti kina, ondo esu pure menker do, kaji ker do, ondo ka isebua men lekan kaji. Chimin jonma te iseb doñ papo leda. En papo ko nije tege apan ge sikari boetia ondo apan ge jodi ina ko jodi kam maskalia ende do chuile abu do pap kama do kabu namia. To haga ondo misi ko, nen YouTube channel re ape man ko jodi nama ge redo subscribe ondo like pe ondo alope ringa haga ondo juri ko. To añ chimite en Masi reñ boloena ondo Ente rio bohut dukito ondo bohut kharap udu. Ondo ente rio ge suwe suwe te bagi idikeda ondo to ale poribar rio bugite ladai jhagada to inka taikina. To chinam chikiya ondo ayer do kamada kagiya okon jaga re baniye chi okoem siba re baniye to okoni men apu do, okoni Parmesor do, to nije tege abu tege udu itiya, okoni abu man ko bailet bue. Ina abu tege bu sikari bona chi abu tege bu namiye. To ina mente na jaga jaga re chilike harek ladai jhagada. To inkan ko taete rio abu man ko ondo har du bue ini ubao tana Parmesor Jisu. To ina mente ae chimin udu chimin ae man ko ae mayuma emakat kua ondo huning gonong te do ka emakat kua. Menker do inkan mayom chi do jorong jorong jake ina do thaikeno men lekan mayom tana. To abu man ko in abu homo ondo soriro chimin baniye bai kede ina ko bu karap chaba tana chika gente. To ina mente jete bede añ Christian re chi nen Masi dhormo reñ boloena, inate añ suwe suwe te ina koñ bagi idikeda. Parmesoro ina kodo ka asukue, pratna rege ina do atomoa, ondo pratna rege ina kodo bagiwa. To apio haga ondo misi ko inkana koete ape man ko duran pe, ondo pratna pe, binti pe, ondo ape ge pe endia nala do pe uthoya kar do nije ge pe nuksanoa. To ina mente aña poribar chi año ge esu duku reñ taikina. To na menke leka ondo sansar re taikeno redo en chimin duku taklif, hasu re, sim merom, ondo menke re en medical ᱨᱮᱭᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟ ᱠᱟᱢ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱢᱤᱱᱮᱢ ᱩᱫᱮᱨ ᱠᱚᱣᱟ? ᱦᱟᱨ ᱮᱠ ᱥᱚᱢᱚᱥᱭᱟ᱾ ᱩᱨᱤᱡ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱨ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱥᱤᱵᱟ? ᱦᱚᱢ ᱥᱤᱵᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱚᱨ ᱛᱟᱜ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱮ, ᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱠᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜ᱾ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱥᱩᱭᱮᱫ ᱫᱚ ᱠᱟᱜᱮ, ᱟᱭᱟᱜ ᱟᱜᱽᱧᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱛᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱥᱤ ᱰᱤᱭᱟᱹ ᱱᱩ ᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱠᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱵᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱱ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧ ᱛᱮ ᱱᱮᱱᱛᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱮᱨᱮ ᱱᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱛᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱤᱢᱱᱟᱹᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱮᱱ ᱨᱳᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱤᱴᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱚᱸᱰᱚ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱚᱨ ᱛᱟᱜ ᱡᱚᱫᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱮ, ᱪᱤ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱚᱨ ᱟᱜᱽᱧᱟ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧᱮ, ᱭᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ, ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱤᱨᱟᱝ ᱮᱱ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱠᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱠᱚᱯᱮ᱾ ᱦᱟᱨᱮᱠ ᱫᱩᱥᱴᱚ ᱟᱛᱢᱟᱭ ᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱩᱣᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱨᱩᱯᱩ ᱛᱟᱯᱟᱢ, ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟ ᱛᱟᱭᱛᱮ ᱨᱮᱭᱚ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱫᱩᱨᱮ ᱵᱚᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱢᱤᱱᱮᱝ ᱜᱮ ᱥᱩᱭᱮᱫ ᱫᱚ ᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱯᱩᱨᱮ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱛᱟᱨᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱱᱟ ᱮᱱ ᱥᱩᱠᱩ ᱡᱤᱵᱚᱱ YouTube channel ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱥᱟᱜᱚᱛ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱩᱠᱩ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱤᱴᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱤᱢᱱᱮᱝ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱮ ᱛᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱭ ᱢᱟᱥᱤ᱾ Praise the Lord.